Фарнӕн бадзурӕд Ирыстоны адӕм ӕмӕ уӕ алкӕй хӕдзар дӕр фӕрнӕйдзаг уӕд. Нӕ абоны равдыст арӕзт цӕуы ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхас ӕмӕ телеуынад Осетия Ирыстоны хъӕппӕрисадмӕ гӕсгӕ. Нӕ равдысты цы дзурдзыстӕм фыццаджыдӕр не взаджы тыххӕй, нӕ культурӕ, нӕ аивад, нӕ традициты фӕдыл. Нӕ абоны темӕ у, куыд бӕрӕг кӕнӕм Хетӕджы дзуары бӕрӕгбон. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕдзырдтам нӕ студимӕ зындгонд не мзӕххонты, уыдонӕй иу у Алагиры цӕрӕг Джиоты Руслан ӕмӕ Уӕрӕсейы наукӕты академийы уӕнг, Уӕрӕсейы Федерацийы наукӕты сгуыхт кусӕг, историон наукӕты доктор, профессор, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг. Ӕгас нӕм цӕут! Бузныг. Цыппӕрдӕсӕм июлы бӕрӕг кӕнӕм Хетӕджы бӕрӕгбон. Ӕвӕццӕгӕн, абон хорз уыдзӕни, ӕмӕ куы аныхас кӕнӕм, уыцы бӕрӕгбонмӕ нӕхи куыд цӕттӕ кӕнӕм, уый. Ӕмӕ, Руслан, ды уӕддӕр Хетӕджы дзуармӕ ӕввахсдӕр цӕрыс, мӕ уал дӕуӕй райдайӕм. Фыдӕлтӕй баззади, бӕрӕг у йӕ бон, зӕгъгӕ. Мӕ Ирыстон канд Ирыстон нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирӕй Хуссар Ирмӕ чидӕриддӕр цӕудзӕни, йӕ дон дзуары хорзӕх алчидӕр буц ӕмӕ дзӕбӕхӕй йӕ бынӕттӕм куыд ахӕсса, ахӕм арфӕ сын Хетӕджы Уастырджи балӕвар кӕнӕд. Бӕрӕгбонмӕ-иу фыдӕлтӕ бонмӕ мӕ дыгай-ӕртыгай бонтӕм Валерик мӕ Людвиг нӕ цӕттӕ кодтой зад дӕр, мӕ къуымӕл дӕр, мӕ бӕгӕны дӕр, фӕлӕ-иу ӕй мӕйӕ фылдӕр хорӕн йӕ дзӕбӕх гага бахсӕстой, йӕ цъӕмӕлтӕ. Хуртан куы скодтой, хуртан, дон-иу ӕй байед кодтой, мӕнӕ зад куыд фӕзӕнц, мӕ-иу ӕй хус кодтой, мӕ мӕнӕ хохы йӕ хъуыды кӕнын, мӕ-иу сырддон цъиу абадын дӕр нӕ уагътой, задыл абадын. Ӕмӕ-иу мӕйгӕйттӕ фӕкодтой еусы бӕгӕны, хор гыццыл уыди хӕхты. Хох афтиддӕр зади хлепа ӕмӕ хъӕбӕрхор, ӕндӕр дзы ницы рыййӕфтон. Мӕ быдырӕй хор куы баласай, мӕ дзуарӕн лӕггад куы бакӕнай, йӕ ном йӕ уӕлӕ дзуар, зӕгъгӕ. Мӕнӕ бирӕтӕ мӕнӕ риуыл уырыссагау афтӕ райсӕм крест, зӕгъгӕ, дзуарӕфтыд. Мӕ уӕй дӕр искӕй риуыл куы уыди, мӕнӕ Пацерковнӕм куыд фӕзынц, ӕй дӕр иу дзуармӕ цӕугӕйӕ хицӕй систа мӕ уӕй уаты сӕвӕрдта мӕ иу дзуармӕ афтӕмӕй ссыди. Къӕбӕл дзуарӕфтыд къӕбӕл уыди ӕндӕр хуызӕн, риуыл даргӕ та ӕндӕр хуызӕн. Мӕ сӕрмагонӕй нывӕндтӕ скодтой йӕ бынмӕ, стӕй уӕд хохы уавӕрты цас йедтӕ уыди, быдырты дӕр мӕнӕ ӕрӕджиау ӕндӕр мӕй сӕхи ныссыгъдӕг кодтой, сыгъдӕгӕй иу дзуармӕ бацыдысты, сыгъдӕг къухы мӕ дзагармӕ куыд фӕзӕгъынц, афтӕ. Йӕ рӕстӕджы йӕ мӕнӕ афтӕ райсӕм дзуары бон. Дзуары бынмӕ-иу ӕрбацыдысты, уӕды рӕстӕджы дзы мах фӕлтӕр алчидӕр хъуыды кӕны Людвиг ӕмӕ Валерик. Сӕ тых-иу ӕвзӕрстой хъӕбысӕй хӕцынӕй дӕр, исты уӕззау сисынӕй дӕр. Ӕмӕ уыдон уыдысты адӕмы йӕ ӕнгом кодтой. Ӕрма мӕнӕ йе ррӕстӕджы афтӕ райсӕм, нӕ органты кусджытӕ нӕ дзуары бон цы фӕкӕнынц? Мах нӕ хъахъхъӕнынц, мӕнӕ цӕмӕ хъахъхъӕнынц, цӕмӕй ма баназӕм, цӕмӕй ма фӕхылӕм, цӕмӕй ӕвзӕр ма дзурӕм, ме уымӕй худинаг дӕр исти. Ӕртӕккӕ бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома кӕцы хуыцаубонӕй кӕнӕм, фыццаг хуыцаубон ӕви дыккаг хуыцаубоны. Ирӕ не ппӕт дӕр зонӕм, иу цалдӕр азы размӕ ахӕм уынаффӕ рахастой нӕ хицауад дӕр, ома иудзинады тыххӕй афтӕ баныхас кӕнын ирон адӕм, ӕмӕ йӕ дыккаг хуыцаубоны кӕнӕм. Уый фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, рацыди йе мвахс чи царди, дзуармӕ, зӕгъӕм, Алагиры цӕрджытӕ, Хъӕдгӕроны, Пысылмон хъӕуы, Суададжы цӕрджытӕ, уыдоны хъӕппӕрисадмӕ гӕсгӕ. Йӕ уый Валерик рагӕй-рӕгмӕ дӕр мӕнӕ уӕллаг фӕндагӕй дӕллаг фӕндагмӕ цӕрӕнбон дӕр уыди Хъӕдгӕроны зӕхх. Куы лыгъдыстӕм ӕз Хъӕдгӕроны бирӕ кадджын хистӕрты рыййӕфтон. Мӕхӕдӕг далӕ Германийы зӕххыл службӕ кодтон ӕмӕ ма сӕ ме рдӕм кафджытӕ ластой Хъӕдгӕронӕй зӕрӕдты. Фӕйнӕ фондзыссӕдз азтӕ сыл цыди Сокаты Афӕхъо, Хӕутаты Агуыбе, Беджызты Далмат, цыдӕриддӕр ӕгъдауджын мӕ кадджын лӕгтӕ уыд, уыдон далӕ кӕйдӕр зӕхмӕ нылластой мӕ йӕм иронау кафыдысты. Мӕ сӕ ме рдӕм бацыдыстӕм мӕ нӕ нӕ бауагътой мидӕмӕ. Уымӕ не мбӕлы, зӕгъгӕ, фенон дӕм мӕ схъаджы. Мӕ уӕдон хъӕдгӕронмӕ ныццыдысты мӕ бафарстой нымад ӕгъдауджын хъӕдгӕрон, Хетӕджы бон кӕд кӕнӕм? Мӕнӕ йӕ дыккаг хуыцаубоны. Кӕнгӕ та йӕ кодтой Валерик ӕмӕ Людвиг уымӕн, мӕнӕу нӕ цӕттӕ кодта. Зымӕг тыдтой мӕнӕу фӕззыгон тыд, мӕ йӕ фыццаг къуыримӕ нӕ цӕттӕ кодта. Фӕлӕ йӕ дыккаг хуыцаубонмӕ афтӕ фӕбур и, мӕ-иу ӕй мӕнӕ афтӕ гагагай рухтой йӕ буртӕ, мӕ-иу ӕм гуырой ӕрыссадтой, мӕ-иу дзы ӕртӕгуыбонтӕ скодтой мӕнӕ афтӕ, ӕртӕгуыбонтӕ. Мӕ ма сӕ уӕле дӕр афтӕ ӕрывӕрдтой сӕ тигътыл. Уыдон иутӕ Ирыстоны хонынц кӕстӕриуджытӕ, иннӕтӕ та хонынц сӕ бӕхсайӕнтӕ, зӕгъгӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди мӕнӕуы кой. Людвиг, дӕ хъуыды ма зӕгъ. Ӕрбахсӕввахс дӕм кӕны Хетӕджы Уастырджы бонтӕ. Ӕмӕ Хуыцау кӕмдӕриддӕр дӕ, абон не стыр бӕстӕ дӕр ӕмӕ Ирыстон дӕр тыхст уавӕры сты. Хӕстӕ цӕрӕн ис. Мӕнӕй бӕрц цы баххуыс кӕна Хетӕджы Уастырджы ӕмӕ сфервӕзын кӕна. Алхатт дӕр ӕм хъуамӕ куывтой, зӕгъгӕ, Хетӕджы Уастырджы Хетӕгӕн дам куыд баххуыс кодта, афтӕ дам баххуыс кӕн махӕн дӕр ӕмӕ нын хӕрз хъуыддагӕй цы баххуыс кӕна. Ӕмӕ ацы азы Хетӕджы бӕрӕгбоны фӕстӕ сфервӕзӕм ӕмӕ сӕ цин кӕнӕм, зӕгъгӕ, уыцы нӕбары хӕст фӕци уыцы Хуыцау зӕгъӕд иуылдӕр. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Еры мӕнӕ ныхас ӕрцыд иуылдӕр кӕддӕм уыдзӕн фыццаг хуыцаубоны видыккаджы. Уыдон еры мӕ гӕсгӕ хъуыддаг систы, ӕз ӕй хъуыды кӕнын иу ӕртӕ цыппар азы размӕ. Ӕмӕ суанг едмӕ дӕр цыдысты кӕрӕдзимӕ нӕ фыццаг, нӕ дыккаг, нӕ ӕндӕрӕй. Хайбызӕн нӕ бары хъуыддӕгтыл, гыццыл хъуыддӕгтыл дӕр кӕрӕдзи куы нӕ бамбарӕм. Ацы бӕрӕгбонтӕ сты, цӕмӕй фылдӕр нӕ кӕрӕдзи бамбарӕм, кӕрӕдзийыл фембӕлӕм, нӕ иудзинад нӕм ноджы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна. Мӕ хӕдон дзурынаккаг хъуыддӕгтӕ не сты. Ӕмӕ аскъуыддзаг кодтам, иуыл йе нппӕт фылдӕр у Хетӕгӕн скад кӕнын, йӕ бон ын ссарын, балӕггад ын кӕнын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ йӕ фыццаг хуыцаубоны зӕрин, фӕлӕ дыккаг уымӕн уӕллаг Уастырджийӕн уыйбӕрц нисануӕг низы дӕтты. Мӕн фӕнды гыццыл Валерий афтӕ уӕддӕр аскӕнӕ уацхъуыддаг уӕддӕр цӕмӕн аразӕм мах Хетӕджы Уастырджи мӕнӕ хуры хур хӕтӕн уырын ахӕм рӕстӕг иуылдӕр. Мӕ уымӕй мӕ докторон диссертаци уыди ирон адӕмон бӕрӕгбӕтты тыххӕй народный земледельский календар хуынди нӕуӕн та ном диссертацийӕн. Ӕмӕ сӕ афтӕ хъусгӕ нӕ зоны, фӕлӕ сыл нӕхъӕн цалдӕр азы сыл фӕкуыстон, Цӕгатмӕ Хуссар Ирыстоны хъӕуы нӕ баззади, кӕм нӕ уыдтӕн мӕ сӕ кӕм нӕ фыстон иуылдӕр. Мӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕ афтӕ дих кӕнынц ӕртӕ дихыл. Иу дзы ис хъӕу кӕй бӕрӕгбон кӕны, иннӕтӕ та сты ком кӕй нысан кӕны уыдӕттӕ. Стӕм хатт дыууӕ комы иумӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ баст цӕдисӕн иугъуызон бӕрӕгбон уыди. Мӕ иннӕтӕ та сты иумиаг Ирыстоны бӕрӕгбонтӕ. Иумиаг Ирыстоны. Мӕ хаусы иумиаг хъӕумӕ комбӕсты ке аразынц, уыдон амал кӕмӕн сӕхи бар алчидӕр йӕ зоны, кӕд йӕ разой сӕ фысымты хъуыддаг дӕр ӕндӕрӕй дӕр иуылдӕр сӕхӕдӕг зонынц, фӕлӕ ацы иумиаг бӕрӕгбонтӕ чи сты, уыдонмӕ мӕ гӕсгӕ зӕрдтаг кӕнын нӕ хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ фидар сты иуылдӕр. Ерыс цалынмӕ сын уыдон фыстон, уый тыххӕй мӕн иу чидӕр цыдӕр загъта ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ сарӕзтон хъуыддаджы, фӕлӕ ацы хъуыддӕгтӕй иу ран дӕр мӕнӕ Дзауы комы дӕр ме, Дыгургомы дӕр ме, уартӕ Иран дӕр куы загътой ӕмхуызон ныхасӕй, уӕд уый нысан кӕныс, уисагӕй раст хъуыддаг уыди. Мӕ иумиаг бӕрӕгбонтӕм ноджы фылдӕр кӕсын хъӕуы иуылдӕр. Ӕз ын мӕ бон у афтӕ зӕгъын, чи зоны, цымыдис фӕкӕса искӕмӕ, цӕмӕн аразӕм мах сӕрды хурхӕтӕны. Уымӕн ӕмӕ акӕсут ма нӕ буц Уастырджийӕн йӕ бонтӕ вӕййынц фӕззӕджы, ноябры мӕйы. Ацы мӕй та, ацы бӕрӕгбон та мах аразӕм сӕры хурхӕтӕны. Ӕмӕ йӕ раззаг йӕ истори афтӕ уыди мӕ быдырыны цы бӕрӕгбонтӕ и, цы бӕрӕгбон цы зӕрдтӕ и, уыдонӕй Хетӕджы Уастырджийӕ зӕронддӕр ничи, рагондӕр ничи. Бынтон рагӕй у уый кувӕн бынат. Мӕнӕ Кӕсӕджы къухы ма куыд ацы быдыры бӕстӕ, Ирыстоны быдыр бӕстӕ, уӕддӕр ӕй нысан кодтой. Иу дзӕбӕх ахуыргонд сауджын уыди Моисей Коцойтӕй. Мӕ фысгӕ дӕр кодта. Мӕ фыссы, зӕгъгӕ, ацы бӕрӕгбон, дам, афтӕ мӕ райгуырди, мӕ, дам, ӕй кӕсгон адӕм сӕхӕдӕг дӕр арӕзтой. Мӕ, дам, мӕнӕн куыд радзырдтой, афтӕ мӕ, дам, уыди афтӕ, зӕгъгӕ, дам, ӕхсӕв, дам, афтӕ цыдӕр рухс фӕзынди, рухс арвӕй. Хетӕджы къухмӕ. Ӕмӕ, дам, ын рухс кодта алы хсӕв дӕр Хетӕгӕй уырдӕм мӕнӕ стъолуайы хуызӕн, дам, цыди уылдӕр, ӕмӕ, дам, сӕм хӕумӕ гӕсгӕ дис цыди, ӕмӕ, дам, хӕумӕ гӕсгӕ сарӕзтой кувӕндон. Фӕлӕ Стеф куы фӕзынди ӕмӕ ацы легенда ӕртӕ фсымӕры уыдысты Хетӕджы фсымӕртӕ. Мӕ дыууӕ фсымӕры йӕ ныхмӕ рацыдысты, чырыстон диныл хӕст кӕй уыди, мӕ хӕуит ралыгъди махырдӕм, мӕнӕ Хетӕджы бынмӕ. Мӕхи фӕстӕмӕ раз баххуыс ын кодта кӕнӕн дӕр фӕстӕмӕ Уастырджимӕ бабастам ацы бӕрӕгбоны иуылдӕр. Бӕрӕгбон ахӕммӕ гӕсгӕ аразӕм ацы бӕрӕгбоны сӕрдмӕ уымӕн рахастой иуылдӕр. Ӕркостатӕй бынтон ӕндӕрхуызон фыста нӕ, кӕм алантӕ уыдысты, кӕм симд кафыдысты, Ӕркъостайы уацмысмӕ кӕсай, Хетӕг зӕгъгӕ. Фӕлӕ мах ууыл ныхас кӕнӕм. Кӕд рдӕбон дӕхӕдӕг дӕр загътай, ацы бӕрӕгбон иудзинад кӕны Ирыстоны, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр ууыл архайын хъӕуы. Кӕд иумиаг бӕрӕгбон у, уӕд ыл иумӕ архайын хъӕуы ӕмӕ иу цыдӕр зондмӕ ӕрцӕуын хъӕуы. Уый та цӕмӕй аразгӕ у? Куыд ӕй бӕрӕг кӕнын хъӕуы, куыд ӕм цӕуын хъӕуы, цы хӕссын хъӕуы демӕ, цавӕр дарӕсы цӕуын хъӕуы, сылгоймӕгтӕ дзы уӕвӕн ис ӕви нӕй, ӕмӕ бирӕ-бирӕ уыцы лыстӕг хабӕрттӕ зынынц, фӕлӕ уыдон сты тынг базынджын. Ерыс гыццылӕй зынмӕ ӕз ног хъӕуы схъомыл дӕн. Мӕхи куы базтон, уӕдӕй фӕстӕмӕ цыдыстӕм алы аз дӕр Хетӕджы бынмӕ. Тымбыл хъыды дзуар, Хетӕджы дзуар, Хетӕджы Уастырджи дзуар ӕви Хетӕджы къох? Ерын цал ном ис? Валерикмӕ Людвиг фыдӕлтӕм иу ныхас ахӕм баззади, адӕмӕн, дам, сӕ хуыз цал хуызы уӕлзонды сӕм и. Фӕлӕ фыдӕлтӕй ӕви алкӕмӕн дӕр арӕхӕй фӕдзурын, Хетӕгӕн дзуар ами, быдыры Хетӕджы Уастырджийы хонынц. Фӕлӕ йӕ байзӕддаг иууылдӕр стӕм ӕртӕ мах Туалгомы Нар. 12 мыггаджы. Мӕхъетӕ ку фӕтыхсти, ме усы хъӕд Хетӕг уӕртӕ йӕм куы рыхгӕдта, уӕд ӕм йӕхӕдӕг дзырдта ирон тугӕмхӕццӕ кодта, ӕвӕццӕгӕн мах дин тугӕй. Мадам Хетӕг хъӕдмӕ, мадам Хетӕгӕн хъӕдмӕ йӕ бон нал ссыдзӕн, фӕлӕ хъӕд Хетӕгмӕ, зӕгъгӕ. Ӕрдӕлӕ бӕлӕстӕ куы акалынц бӕлӕстӕ, уӕддӕр сын афтӕ фӕзӕгъын, бамбыдысты мӕ, дам, нал бӕззынц. Цӕуыннӕ бӕззынц уыцы бӕлӕстӕ? Мӕнӕ афтӕ райсӕм, уӕхст скӕ, мӕ дзы дӕ куыст куы бакӕнай, уӕд ӕй ма ныссыгъдӕг кӕ, фӕлӕ райсӕм йӕ бӕласы ныссадз, йӕ удӕм куыд кӕс. Бон-изӕрмӕ йын фӕкув дӕ нывондӕй, де ртӕ кӕрдзынӕй, мӕ бахӕсс уӕхсты ме бӕласы ныссадз. Раст нӕ у. Уырдыгӕй рацу ӕмӕ дзы мӕнӕ ацы бӕттӕнтӕ мӕ лентытӕ цӕуынц, уый цы у? Машинӕ у ӕви удыгас у, акӕсут-ма, дӕлӕ Зелимӕн иу рӕстӕджы загътон Хетӕджы бын, уартӕ Фсатийы табу йӕхицӕн Буроны дзуари. Мӕ разы иу сырддон цъиуы ныв нӕй, Хетӕджы раз та дзӕбидыртӕ ӕмӕ тӕрхъусы нывтӕ скодтой. Уырдыгӕй рацу мӕ ныхасы Уастырджимӕ. Уырдыгӕй рацу ма алы дзуары дӕр афтӕ. Алкӕмӕн дӕр фӕзӕгъын Валерикмӕ Людвиг, уӕртӕ ма диссаджы тыххӕй нӕ коммӕ бацӕут. Нӕ хъӕуы Рега хиавд дзуары мӕ ма дзы иу фыст ссарут, кӕнӕ дзы иу ныв ссарут. Куыдӕй цӕуын хъӕуы уырдӕм, Людвиг? Цавӕр кӕрдзынтӕ хӕссын хъӕуы, куыдӕй сӕ хъуамӕ ӕрбахӕсса, цавӕр дарӕсы? Ир, мах цӕуыл дзурӕм абон? Чи зоны, раздӕр, зӕгъӕм, 100 азы размӕ уыцы фадӕттӕ нӕ уыди. Нӕ алкӕмӕн йӕ бон, чи зоны, мысайнаг ӕрвитын дӕр нӕ уыди. Фӕлӕ абон алцыдӕр нӕ бон у ӕмӕ сӕ рӕсугъдӕй куыд кӕнӕм? Нӕ царды мидӕг кӕд хорздзинадӕй исты уыди, кӕцы рӕмысинаг у раздӕр дӕр ӕви ӕндӕр, уыдон сты нӕ бӕрӕгбӕттӕ. Нӕ бӕрӕгбӕттӕ. Адӕймаг ӕрмӕст кӕрдзынӕй нӕ цӕры, адӕймаг цӕры, цӕмӕй бӕрӕгбон дӕр уа, ма йӕ цард алцыппӕт дӕр уа. Мӕ бӕрӕгбонтӕм алхатт дӕр тынг цӕттӕ кодтой адӕм иуылдӕр. Ӕз мӕ хъуыды кӕнын, куы бӕрӕгбон куыд кӕнӕ дӕр иу нӕ мад бацархайдта ӕмӕ нӕрӕг дзабыртӕ бахуыдта, кӕнӕ дӕр дарӕс ныл-иу скодта, кӕнӕ дӕр ӕмӕ бӕрӕгбонмӕ сӕгӕ бӕрӕгбонтӕ ӕвдысты хевӕд, раздӕр сӕ куыд арӕзта, уымӕ гӕсгӕ. Мӕн тыхджын фӕндон хъуыддаг мӕнӕн раздӕрӕй цы баззади хорздзинадӕй, рӕсугъддзинадӕй хуызы бӕрӕгбонты тыххӕй, ӕви мах абон дӕр адарддӕр кӕнӕм. Бирӕтӕ та абон ис цымӕ зӕгъдам рӕстӕг аивта кӕнӕ дӕр мӕ нӕуӕгдзинӕдтӕ хӕссынцмӕ, нӕуӕгдзинӕдтӕ ник селу, ник городу куыд фӕзурынц, уырыссӕгтӕ афтӕ ӕппындӕр не мбӕлынц не гъдаумӕ, нӕ хъуыддагыл иуылдӕр. Бӕрӕгбонмӕ, алы бӕрӕгбон дӕр йӕхи нысаниуӕг, йӕхи хъуыддаг. Гъер мӕнӕ Хетӕджы бӕрӕгбонмӕ афтӕ нӕмӕнгӕй хъуамӕ кусӕрттаг уа, хъуамӕ куыд ӕмбӕла, афтӕ мӕ сайда кувинӕгтимӕ иумӕ. Уыд-иу сӕмбӕлдысты-иу дзӕбӕх мӕнӕ Русланы хуызӕн Хайтмырза. Хистӕртӕ чи уыдысты, уыдон куы скуывтой, алчидӕр хъӕуы алма хуыздӕр кӕй ныхас фехъуысти, уӕллаг Уастырджимӕ, ӕмӕ-иу даже раддӕр слӕууыдысты, цӕмӕй не кувинӕгтӕ иу акувой. Кӕм дзы хъӕбысӕй хӕст уыди, кӕм-иу дуры ппӕрст уыди, кӕм цыдӕртӕ мӕхӕй дӕр ма сӕрӕййӕфтон. Бирӕ бӕрӕгбӕтты уыдысты иуылдӕр. Ӕмӕ иу афтӕмӕй рӕсугъд ацыди ацы ппӕт дӕр. Йе намӕн уыйбӕрц царӕги Хетӕджы Уастырджийӕн ахӕм стыр кад ис, ӕмӕ канд фыццаг хъӕусы цыппар хъӕуы уыдис, федта ме ӕнӕхъӕн Ирыстоны ланхъӕвста канд Цӕгат Ирыстоны, фӕлӕ нӕ Хуссар Ирыстоны дӕр зоны. Мӕ ацы бон куы вӕййы тыхджын бӕрӕгбоны хуызӕн вӕййы, мӕнӕ Джеры Уастырджи куыд сси, ахӕм бесинаг афтӕ ацы дыууӕ афтӕ ӕмвӕзӕй цӕуынц Ирыстоны адӕмы зондахасты. Мӕ мӕн фӕнды, куыд мӕнӕ хистӕр лӕг азтӕ, афтӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй алы бӕрӕгбон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕ уа уагыл. Мӕнӕ куы фенын байдайон, ацы бирӕтӕ нӕ сылгоймӕгтӕ сӕ конды куыд бӕрӕгбонмӕ куыд цӕуын хъӕуы, дӕр хъуамӕ лӕг зона. Алы хъуыддагӕн дӕр хъӕуы бӕрц. Мӕ хӕусы бӕрцӕ хъуамӕ ма хизай дӕ ныхасы дӕр, дӕ нуӕзты дӕр, дӕ лӕгдзинады дӕр, алцӕмӕй дӕр мӕ афтӕ бӕрӕсугъд уыдзӕни. Йе Русланы хъуыдымӕ мӕм раст иу кӕсы мӕ сӕгӕй худинаг у нӕ дзуары бон кӕнӕм, Хетӕджы бон кӕнӕм, стыр бӕрӕгбон иуылдӕр ӕмӕ полицийы адӕм ныццыдысты мӕ уыдоны ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бачи бачи Афтӕ уӕдӕ хъахъхъӕнгӕ нӕ фӕкӕнынц. Худинады хъуыддаг у. Раздӕр полицейӕгтӕ ӕвзӕрстӕ гӕнӕн фӕлӕ ахӕм ӕвзӕрдзинад никуы уыд иуылдӕр. Ӕмӕ уымӕ сидын адӕммӕ. Рӕсугъд бӕрӕгбон у. Уастырджи бӕрзонддӕр, Уастырджи кадджындӕр Ирыстоны кӕд ничи нал гыццыл къахдзӕфы дӕр уымӕ кувӕм. Баххуыс нын кӕн, фӕндагыл цӕуӕм, чындзӕхсӕв кӕнӕм, каны хъуыддаг дӕр уымӕ кувӕм. Мӕ йӕ бонтӕ дӕр-иу куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй цӕмӕй нӕм йӕ хъӕгдӕр уӕд йӕ кӕсгӕ ма фӕхъыг уа, хӕйтхӕй алчидӕр хъом йӕхимӕ райста йедмӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй йӕ рӕсугъдӕй, хорзӕй арвитӕм. Мӕ хӕусы хъуыддӕгтӕ чи сты, уыдон ноджы адӕмы дӕр ӕввахсдӕр кӕнынц. Исты ӕвзӕрдзинӕдты куы рцӕуа кӕнӕ та уыдон кӕрӕдзи ныфтауы. Айразмӕ цыдӕр ӕвзӕр хъуыддаг уыди 5-6 азы размӕ. Хуссарӕй чидӕр ӕвзӕр ми бакодта, цыдӕр мӕ ӕнӕхъӕн диссӕгтӕ ӕрцыдис иуылдӕр ӕмӕ алчидӕр хъом йӕхицӕн йӕхицӕй дзуапп иса, йӕхимӕ иса, зӕгъгӕ, мӕнӕ дзуармӕ цӕуын бынтон ӕндӕргъуызон у, нӕй фӕндаггагӕй иуылдӕр ма. Цыдӕриддӕр рӕсугъддӕрдзинад ис ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕй баззади, уыдон мах фидар куы хӕссӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ, нӕ фӕрӕдидзыстӕм, мӕнӕ хъуыддӕгтӕ ацӕудзысты хуыздӕр. Зӕгъӕм, мӕнӕ чырыстон дины дӕр аргъуан ис, нӕ пысылмон дины мӕзджыт, уыдон дӕр кувӕн бынӕттӕ сты. Ӕмӕ уӕд уырдӕм адӕм куы цӕуынц ӕмӕ сӕ дарӕс дӕр нывыл куы вӕййы, уӕд махмӕ сӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дӕ кувӕндонмӕ бӕгъӕввадӕй ӕрбацу, тынг ахуырстӕй ӕрбацу, дӕ буар гомӕй ӕрбацу, ӕвӕццӕгӕн уый дӕр не мбӕлы, мӕм афтӕ кӕсы. Стӕй нӕлгоймаг сылгоймаг. Бӕгъӕмвадӕй-иу алӕ фӕндагыл куы рахызтысты Валериккимӕ Людвиг, еуӕд иуӕрдыгӕй Вафан бирӕ сӕ цъындатӕ, сӕ дзабыртӕ раластой мӕ цӕмӕй ӕртӕхыл сӕ къахы хид айсой, уый тыххӕй цыдысты бӕгъӕмвадӕй. Ӕз бӕгъӕввад схонын ӕртӕккӕ шлепкӕты, шортыты ӕрбацӕуынц. Уыдӕттӕ нӕ цӕуынц. Рекомӕ дӕр хофтӕ у мады. Алы дзуармӕ дӕр афтӕ уыди. Фӕлӕ йе ррӕстӕджы кӕмӕ дзурдзынӕн? Раздӕр-иу мысайнаг, мӕнӕ астӕубосӕй хъуамӕ мысайнаг бындӕр ма аппарай. Ныр та ма ӕртӕ кӕсвӕндаджы былты иууылдӕр йӕ уыцы ӕхцаппарӕнтӕ сты мӕ сӕ ппарӕм. Йӕ уыцы ӕппарӕн къутуйы бын цуанон дӕр и мӕ дзы гӕды дӕр и. Ӕмӕ дӕ кувинагӕй акув мӕ дзы ратон, мӕ дзы цуанонӕн дӕр ратт мӕ куыдзӕн дӕр, уый, уый цы у? Мӕхӕдӕг сыл куы нӕ дзурӕм, уӕд бирӕтӕ, чи зоны, хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой, стӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Ерман ӕрдӕбон дӕр фарста радтон. Цавӕр кӕрдзынтӕ хӕссӕм? Ӕртӕдзыхон кӕрдзынтӕ дзуары бынмӕ ӕви ӕртӕ тымбыл кӕрдзыны? Дзуармӕ-иу сӕрмагонӕй кодтой ӕртӕдзыгъӕдтӕ. Цӕимӕ? Сыгъдӕг цӕхсӕй. Ӕз ма хъуыды кӕнын, мадамӕсты дӕр-иу хастой рӕстӕджы, нӕ? Мадамӕсты дзуары бынмӕ. Уымӕ уӕды рӕстӕджы адӕмӕн цы фаг кодта, хор нӕ фаг кодта. Ӕрцыгъд кӕмӕ нӕ уыд, уый йӕ бон уыди Ӕхсырӕй нӕ фӕзӕгъынц, ӕхсыр-иу ахастой сӕрмагонӕй мӕнӕ риудау сывӕллонӕн дӕр. Мӕнӕ риуӕфарн бирӕ дзуары куыд хъуамӕ мӕ хъӕдын уидгуытӕ дардтой мӕ сывӕллонӕн еумӕ хсырӕй. Куы нӕ уыд, уӕддӕр-иу скуывтой еумӕ дӕр, хсырӕй сыгъдӕгдӕр цимӕ донӕй. Мӕнӕ уӕхстдӕр афтӕ, бирӕтӕм кӕс, уӕд уӕхст скӕны. Ӕмӕ вӕййы иу метры мӕрдӕг, мӕ хистӕрмӕ раттынц, мӕ хистӕрӕн йӕ хъару уыйбӕрц нӕу. Уӕртӕ Суарон дӕр Хетӕджы Уастырджи дыууӕ президентӕн дӕр скуывтон федтатӕй. Ӕмӕ хистӕр фыдӕлтӕй баззади, уӕнгрогӕй йӕ хъуамӕ скува. Ме скӕртӕртигъон кӕрӕй-кӕронмӕ, ӕртӕтигъон та уымӕн кодтой хӕхты дӕр мӕ быдырты. Дӕлӕ ма Людвиг ссӕуы йӕ мыггагимӕ мӕ гыццыл фӕлӕууынмӕ уӕхст сыгъдӕг нӕу ӕрцагътой хӕцыны бӕсты. Стӕй-иу ӕй уӕд асӕрфтой мӕ-иу ӕй райстой, мӕ-иу дзыгъӕттӕ фӕдзуардзӕф кодтой, мӕ-иу сӕрмагонӕй уӕнгрогӕй скуывта зӕронд лӕг. Мӕныл 10 ӕмӕ 30 азы цӕуы. Мӕ мӕ хъару ма у, фӕлӕ мӕ карӕнтӕй дӕр мӕ, мӕнӕ хистӕртӕй ахӕмтӕй мӕ зыр-зыр кӕн йӕ кӕрдзынтимӕ мӕ къусимӕ. Мӕ Уӕззау сты. Уӕззау сты, ома четверт бӕгӕны кӕм ныккӕнай, ууыл хӕцын хъӕуы, иннӕмӕй физонӕг. Дынджыр гал куы аргӕвдай, уӕд дзы ӕртӕ фӕрсы куы бакӕнай, уӕд ӕртӕ фӕрсы 5 килойы уӕлӕмӕ сты мӕ ма бӕгӕны къус. Ӕз ӕй бирӕ хатты дӕнцӕгӕн ӕрхӕссын иу лӕг мыггаг нӕ хъӕуы мӕ йӕхи рост уыди 600 метр дывӕццыд физонӕг та йӕм радтой метр 60. Ме куы иуырдӕм ныззилы физонӕг, куы иннӕрдӕм. Ерӕдӕттӕ сысты. Уӕнгрогӕй йӕм сӕ радты мӕ дын зӕрдиагӕй скува, уӕнгрогӕй. Стӕй уӕд дӕ физонӕгӕн йӕ уӕхстӕн йӕ физонджытӕ куы райсай Людвиг ӕмӕ Валерик, уӕд ӕй Карды цӕгатӕй-иуӕй ныххафтой, мӕ-иуӕй сыгъдӕг хӕцъилӕй ныссӕрфтой, мӕ-иуӕй бахастой, мӕ-иуӕй дзуары сывӕрдтой иу уӕлибӕхы ӕртӕ карстимӕ мӕ ӕртӕ фӕрскимӕ уӕрыккӕн. Мӕ-иу загътой, а Хетӕджы Уастырджи, фидӕн ацафон нын егъау нывӕндтӕ дӕр балӕвар кӕн. Ныр бацӕуынц ӕмӕ бӕласы ныссадзынц, дӕлӕ ма бакӕсут, дзуарӕй ссарыстой. Руслан, уӕддӕр мах чи нӕм кӕсы, уыдоны фӕнды уӕддӕр базон. Йе хӕдзары кусарт акодтой, нӕ фысти, йӕ бон ныртӕккӕ хъӕуты галтӕ дӕр аргӕвдынц, нӕ хъӕу хъӕубӕсты, махмӕ пысымон хъӕуы афтӕ бакӕнынц. Хъӕу рымбырд вӕййынц ӕмӕ сӕхӕдӕг уым доны был фынгтӕ сӕвӕрынц, кусарт акӕнынц, дзуарбынмӕ та арвитынц цалдӕр лӕджы, уым скувынц ӕмӕ фӕстӕмӕ кувинагимӕ ӕрцӕуынц. Ер цы хӕссын хъӕуы ӕртӕккӕ дзуарбынмӕ, зӕгъӕм? Ӕртӕ дзыхоны? Ӕртӕ дзыхоны, бӕгӕны мӕ физонӕг. Физонӕг. Физонӕг цӕмӕй? Физонӕг-иу скодтой, рӕуӕг-иу бакодтой Игоры мӕ зӕрдӕ ӕртӕтигъон уӕхстыл. Мӕ-иу ссыдысты, бирӕ ӕртӕккӕ ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕны, мӕ уӕхст фӕстӕмӕ ӕрхӕсс. Цӕмӕ ӕрхастат? Мӕ ферох и. Кӕсӕм, уӕд ын йӕ физонӕгӕй дӕр иу комдзаг акӕндзӕн дӕр ницы. Уырдӕм ахастай ӕртӕртдзыхоны, уым дзы скуывтай, стӕй дзы фӕстӕмӕ хай дӕр рахастай, нӕ? Фӕстӕмӕ хъуамӕ дӕ бадты адӕм, дӕ куывддон адӕм де рцыдмӕ хъуамӕ куывды бадой. Мӕ рцыдтӕн мӕ бахызтысты ӕртӕ лӕппуйы, фондзы мӕ-иу сыстадысты, хистӕртӕ ӕртӕ хистӕры. Кӕстӕртӕ-иу загътой, куывддон адӕм дзуары хорзӕх уӕд, йӕ хорзӕх ӕрхастат сыхбӕстӕн мӕ йӕ сӕрӕгасӕй хӕссут, фидӕн ацафон ӕм удтӕ фылдӕрӕй ссӕут, зӕгъгӕ. Мӕ сын сӕрмагонӕй мӕ ӕцыртӕ кувинагӕй чи ацахуыста, уымӕн-иу йӕ хай хицӕн уыд, иннӕтӕ-иу фынгтыл байуӕрстой. Кӕд дынджыр фынг уыд, уӕддӕр-иу зиуавд фынгыл ӕрывӕрдтой физонӕгӕй дӕр гыццыл аходӕггаг. Ӕртӕккӕйы рӕстӕджы фсисы фаг фагурынц, фӕлӕ аходӕггаг йӕ ном йӕ уӕлӕ сахуыста дзы. Хӕдзармӕ та-иу лӕвӕрдтой кувӕггаг. Мӕ дын кувӕггаг дӕр тезыгъоны кӕнӕ нӕ кӕрдзынтыл ӕрывӕрдтой, уӕд-ӕй мауал агур. Къухӕй дын кӕй радтой, дзыхӕй мауал агур, уый гадмӕ цӕуы. Йӕ фыдӕлтӕй баззади. Гыццылӕй ма йӕ хъуыды кӕнын, нӕ мад нын-иу тӕбӕгъы сывӕрдта ӕмӕ-иу сӕ урс хӕцъилӕй бабаста. Афтӕ. Ӕмӕ-иу фӕцӕйцыдыстӕм уырдӕм. Ӕртӕккӕ мӕнӕ сау пакет дӕр бахӕссынц сӕ кӕрдзынтӕ, дзидзайы хай ӕрбахӕссынц. Ёй дӕр мӕмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Уый кувинаг пакеты куыд хъуамӕ ӕрбахӕссай? Ахӕм скептикон цӕстӕнгасӕй кӕсӕн бирӕ раздӕры хъуыддӕгтӕ иу не гасӕй стырдӕр рӕдыд. Уымӕн ӕмӕ алцӕмӕн дӕр цыма гыццыл хъуыддаг у, фӕлӕ алцӕмӕн дӕр нысаниуӕг и. Йе кӕй кой кӕнынц, уыдон дӕр куыд ӕрбахӕссай, сӕ мидӕгӕй бавӕрай, куыд ӕрбахӕссай, уымӕн дӕр нысаниуӕг иууылдӕр. Уӕллаг чи у, уӕллаг Ерын мӕнӕ ахуыр кодтой коммунистон идеологийӕн, зӕгъгӕ, дам, атеисттӕ стӕм иуылдӕр, фӕлӕ цас фылдӕр цӕрӕд ацы дунейы, уыйас мӕ фылдӕр ацы дуне нӕ хицау нӕу. Мӕ Цыдӕриддӕр араза адӕймаг, иуылдӕр сӕ уӕлӕн цыма алцӕмӕ дӕр хъуамӕ кӕса, ахӕм цӕмӕй цӕсты дӕхи ма мацӕмӕ баппарай. Мӕ хӕусы нӕуӕг ногдзинӕдтӕ чи сты, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ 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 сӕ хъӕуы аразын. Фыдӕлтӕм куыд уыдис ацы ӕгъдау, уыдонмӕ ахуырдзинад сӕм нӕ уыди, фӕлӕ ӕрдзӕй зӕнджын адӕм уыдысты ӕмӕ иу хъуыддаг дӕр афтӕ нал арӕзтой, сӕ афтӕ абон мах кӕуыл нӕ бавӕрсӕм, раст кӕй нӕу, ахӕм хъуыддаг. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр кӕсын хъӕуы нӕ фыдӕлтӕ йӕ куыд уагътой, уыцы бӕрӕгбонмӕ, ауыл фылдӕр куы хӕссӕм, уӕд нӕ рӕдыдтытӕ уыдзысты къаддӕр. Ну, ӕрмӕст йӕ боны чи цӕуы, уыцы адӕммӕ нӕ хауы. Махӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хӕс у сӕйрагдӕр адӕмӕн ӕмбарын кӕнын. Ома, йӕ бон куы нӕ уа, уӕддӕр уырдӕм кувынмӕ цӕуыс. Мӕ адӕймаг хъуамӕ ууыл бахъуыды кӕна, дӕхи фӕдзӕхсынмӕ цӕуыс. Цыдӕр дзы курыс, ӕвӕццӕгӕн, уыцы зӕды хайӕ, цӕмӕй дын дӕ царды цыдӕр циндзинад ӕрхӕсса. Мӕ дӕ уд сыгъдӕг куы нӕ уа, де змӕлд аив куы нӕ уа, уӕд адӕймаг цӕмӕн афтӕ ӕнхъӕлы ӕмӕ йын уыцы дзуар баххуыс кӕндзӕн? Тыхджын кӕсын хъӕуы хъуыддӕгтӕм лыстӕг. Уымӕн ӕмӕ згъормӕ куы сӕд адӕймагӕн йӕ мидӕггаг, йӕ психологи дӕр бынтон ӕндӕргъуызон хъуамӕ. Суамӕ рӕсыдис кӕнын дӕр, уымӕн ӕмӕ ӕви тыхджын сыгъдӕг бынат у. Раздӕр иу афтӕ уыдис фӕстӕмӕ, зӕгъгӕ, уым дарддӕр чидӕриддӕр куыста ӕмӕ цыдӕр йе ввахс бынатмӕ сугтӕ ракодта кӕнӕ гыццыл хъӕдуры хъилтӕ кӕнӕ ӕндӕрӕй, ӕмӕ-иу сӕ куы нӕ хӕццӕ кодта хӕдзармӕ, уӕд-иу сӕ ныууагъта. Мӕ дзуары бын цы ныууадзай, уымӕ февналӕн нӕ уыди ницӕй тыххӕй. Бӕстӕ куы рафӕлдӕхтай, уӕддӕр. Махмӕ уыдис ӕз мӕ къӕхдаг зайраг дӕр мӕнӕн Зар Уастырджи хорзӕх уӕд йӕ быны. Ӕмӕ иу бинонтӕн сӕ хъуыддӕгтӕ нӕ цыдысты куыд ӕмбӕлы, афтӕмӕй. Иуылдӕр алцыппӕт цыдысты мӕ сын дӕсны бамбарын кодта, дзуары бӕлӕстӕй, дам, хони февнӕлдта кӕнын дӕр мӕ сӕ хӕдзар куы арӕзтой, дзуары бӕлӕстӕ цыдӕр ралыг кодтой мӕ уым сӕвӕрдтой. Мӕ сын фехӕлдтой сӕ хӕдзармӕ райстой, цӕмӕй сӕ хъуыддӕгтӕ ардыгӕй фӕстӕмӕ хуыздӕр аздаиккой. Бынтон ӕндӕр кӕсӕн хъӕуы дзуары бынмӕ куы цӕуӕд, цыма алцӕмӕй дӕр хъуамӕ сыгъдӕг ӕмӕ бӕрц уӕлдай митӕ ницӕмӕй царды мидӕг дӕр дӕ бӕзынц уӕлдай митӕ, уӕлдайдӕр та ахӕм бынатмӕ куы суайат. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы мӕ фӕстаг рӕстӕджы йӕ хъус фылдӕр кӕй дарӕм, йӕ кой фылдӕр кӕй кӕнӕм, уымӕн цыдӕр нысаниуӕг дӕр и. Ӕз ӕй куыд хатын мӕнӕ фӕстаг азты мидӕг кӕнӕ дӕр афтӕ, мӕнӕ нуазӕны хъуыддаг чи дӕр цыма фӕкъаддӕр и. Фӕкъаддӕр, фӕкъаддӕр. Раздӕр афтӕ нӕ уыди, херын куыд уыди, афтӕ мӕ стӕм хатт фынгыл фӕбадын, иуылдӕр мӕ сӕ иуылдӕр фенын, куыд дзӕбӕхӕй сыстын, куыд дзӕбӕх расайынц, уый. Ӕмӕ афтӕ нӕуӕг митӕ уӕлдайдӕр дзуары бын бынтон ничердӕм фидауынц. Бирӕ бӕрӕгбӕтты мӕнӕ кӕмтты кӕй кӕнынц, бирӕ рӕтты дзы карз нозт нал вӕййы. Ома сӕ хӕдзӕртты ӕвӕццӕгӕн вӕййы, фӕлӕ дзуарбынмӕ карз нозт кӕй нӕ хӕссынц, мын уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕрбацыдтӕ, дӕ кӕрдзынтӕ скуывтай, дӕхи бафӕдзӕхстай, стӕй ацу дӕ хӕдзармӕ ӕмӕ дӕ хӕдзар куыд фӕнды, афтӕ дӕ бӕрӕгбон араз, ома куыд ӕмбӕлонмӕ гӕсгӕ. Иуылдӕр фылдӕр дзурынц, дзуары бахӕссын ӕрмӕстдӕр бӕгӕны. Карз нозт хъуамӕ уырдӕм ма цӕуа. Калты йӕ сӕрӕнбонд дӕр Сатана ӕрызбӕгӕны Нарт эпосы дӕр йеддӕмӕ нӕ баззади. Иннӕ чи иуырдӕм хӕссын дӕр нӕ хъӕуы. Алхатт дӕр стырдӕр куывд Уастырджимӕ фехъуысы, бӕгӕны гаджидау дӕ къухмӕ куы райсай ӕмӕ йын куы куы уӕд. Мӕнӕ нӕ уацхӕссӕг фарста адӕмы ӕмӕ уыдон та цы хъуыды кӕнынц карз нозты тыххӕй, бакӕсӕм ма сын. Фыдӕлтӕ донӕй куывтой раздӕр. Ну, ӕмӕ дӕумӕ цӕмӕй хъуамӕ кувой, куыд хъуамӕ уа раст? Хистӕртӕ бацӕуынц, но едӕй бӕгӕныйӕ, но ӕртӕ чъирийӕ. Ӕз куыд зонын, мӕ хӕдзары куыд ӕгъдау уыди, карз нозтытӕ хӕссын нӕй. Мӕ уӕдӕ цӕмӕй кувынц? Бӕгӕныйӕ. Ирон бӕгӕныйӕ, нӕ? Бӕгӕныйӕ, донӕй дӕр. Не мбӕлы, фӕлӕ уымӕй кувӕн нӕй. Карз нозтӕй кувӕн нӕй. Ирон адӕм рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр куывтой бӕгӕныйӕ. Хетӕг мӕ хъӕбӕр лустик хотыл бӕгӕны, ирон бӕгӕны уымӕй дӕр. Уӕ фыдӕлтӕ куыд куывтой, афтӕ кувут, ома ӕнӕ карз, ӕнӕ нуӕзтӕй, зӕрдӕйӕ, удӕй, дӕ удӕй куы скув сыгъдӕг зӕрдемӕ, дӕ зӕрдӕйы цы ис, уый зӕгъ. Афтӕ нӕ уыди, ома мӕнӕ нуазӕн систай мӕ нуазӕн. Нуазӕн мӕнӕ арфӕ нӕ бирӕ арфӕ кӕныс, уӕд афтӕ, фӕлӕ Хуыцаумӕ кувгӕйӕ ӕнӕ карзӕй. Цӕмӕй куывтой? Бӕгӕны ронг, мӕ ронг ӕртӕккӕ чи скӕндзӕн? Куыд бакастыстӕм, адӕм дӕр немӕ разы сты. Немӕ разы сты. Немӕ разы сты. Уымӕн ӕмӕ бӕгӕны, къуымӕл, дон, ӕхсыр, ома карз нозтӕй лей кувӕм. Ӕцӕгӕйдӕр ӕз ууыл тынг разы дӕн, стӕй мын сымах куыд зӕгъут, адӕм куыд дзурынц. Хуыцаумӕ, дзуӕрттӕм карз нозтимӕ цӕуӕн нӕй. Фӕлӕ ма-иу раздӕр дӕр дзырдтой, ома, дам-иу куывтой донӕй кӕнӕ та ӕхсырӕй. Людвиг, уый та куыд у? Ӕз никуы фехъуыстон ахӕм хъуыддаг. Ӕхсырӕй кувгӕ кӕной кӕнӕ донӕй. Бӕгӕны. Мӕнӕ хӕдзары дӕр баззад ирон хӕдзары. Ӕрдон куы фӕназы, адӕймагмӕ, зӕгъӕм, зианджын куы уа, уӕд ма фӕхъуыды кӕны, ацы донӕй дӕр дӕ хӕлар уӕд, кӕнӕ та ӕхсыр куы фӕхӕра, ацы ӕхсырӕй дӕр хӕлар уӕд. Фӕлӕ кувгӕ никуы фехъуыстон ӕз. Афтӕ фехъуыстон ӕз ма дзуары лӕг. Мӕнӕ Уациллайы хох Уацилламӕ куы цыди, Уацилла кӕнӕндӕры, уӕд цалынмӕ адӕммӕ рацӕуӕг кӕнӕндӕр, уӕддӕр сӕмӕй урс дарӕс скодта ӕмӕ йӕхи ӕхсӕны нынадта, сӕмӕй бынтон цӕгъдӕг уыдаид. Хуыцау раздӕр, ма адӕмы раздӕр. Уый фехъуыстон, фӕлӕ ӕхсӕрӕй кувын йӕ кой дӕр бакодта. Ӕхсӕр ахсгӕ нӕ кӕны ахсгӕ, бонизӕрмӕ цы ӕхсыр цы куыст кодта, уыцы Мӕнӕ уӕд рахизӕм иннӕ фарстамӕ. Сылгоймӕгтӕн цы кӕнӕм? Дзуары бынмӕ сӕ уадзӕм, ӕви сӕ нӕ уадзӕм? Лӕгтӕ хъуамӕ дзуармӕ хӕстӕгдӕр балӕууой. Уыдон та гыццылер уӕлӕ куы мах ма дзуари. Мӕ куы фӕкувӕм, уӕд сылгоймӕгтӕ алӕууынц чындзытӕ дарддӕр. Уым чи схъомыл, ӕрхъӕуы чызг мыггагӕй ӕрджиуӕй мыггаг чи, уыдон хӕстӕгдӕр балӕууынц. Чындзытӕ мӕ уазӕг адӕм, уыдон та гыццылыттӕ дӕр. Фӕлӕ дзуары лӕг йӕ ном йӕ уӕры дзуары лӕг у. Мӕ уымӕн йӕ размӕ куы бацӕуай, мӕ разы куы слӕууай, уӕд аив нӕу алчидӕр ӕй ӕмбары, Ермай мӕ нӕ райс. Фӕлӕ иннӕмӕй та уӕ фарн бирӕ цӕхх къӕбӕр кӕнынмӕ нӕ хъӕуынц, дзаума ӕхсынмӕ нӕ хъӕуынц, хӕдзары ныллӕггадӕн хъӕуынц. Мӕ дӕм ныр уазӕг ӕрбацыд ӕмӕ дын дӕ бинойнаг дӕ разы ницы рывӕрдта, уый масты хос нӕу. Фӕлӕ дзуармӕ ма уадз. Фӕлӕ гыццыл ӕддӕдӕр хъуамӕ дзуары лӕууой, дзуармӕ бынтон ма хизой. Ӕрмӕст сӕ конд ӕмӕ сӕ уӕлӕдарӕс хъуамӕ нывыл. Нывыл схоныс, Людвиг? Нывыл. Нывыл куыд ома кӕлмӕрзӕн нӕ? Кӕлмӕрзӕн дӕр хъуамӕ мӕнӕ ирон ирон сылгоймаг куыд конд уыди. Стӕй цыбыр къабайы нӕ, фӕлӕ даргъ къабайы ӕвӕццӕгӕн нӕ? Дӕ къахыл конд ӕндӕр иуылдӕр. Ӕнӕ сӕмбӕхсон иуылдӕр мӕнӕ куы горӕты дӕр нӕ чызджытӕ куы фенын бирӕтӕ, сӕ куынмӕ сӕ хъуыддаг ӕвӕдзӕгӕн ай-ай сӕмӕ рхаудтон. Сӕмӕ рхастон, мӕнӕ нӕуӕг дугмӕ сӕмӕ ркодта. Нӕ сыхӕгтӕм ӕддӕр бакӕсӕм. Сӕхи уыдон куыд фидар хӕцынц сӕ, сӕ фактыл, сӕ ӕгъдауыл, сӕ сыгъдау цымыди кӕнӕн дӕр иуылдӕр Мах та агӕпп кодтам цивилизацийӕ 21 векӕй ноджы дарддӕр иуылдӕр. Ӕмӕ ӕмзор сӕвын хъӕуы. Рӕстӕгимӕ мӕ Валерик мӕ Людвиг аргъуанты никуы вӕййут. Уымӕ дӕр уый Уырдӕм куы фӕцӕуынц, уӕд сӕ сӕрты цы ныккӕнынц? Кӕлмӕрзӕтӕ ныккӕнынц. Нӕуи сӕ уадзынц нӕ кӕлмӕрзӕн. Модӕ дзуармӕ нӕ кӕлмӕрзӕнӕй цӕмӕ цӕуы. Ӕмӕ уӕдӕ ныр та байхъусӕм, адӕм та сылгоймӕгты тыххӕй цы зӕгъынц дзуарбынмӕ цӕуыны тыххӕй. Хетӕджы бынмӕ нӕ ӕвдисынц цӕуын. Ӕмӕ цӕуыннӕ нӕ Цӕуыннӕ нӕ зонын, фӕлӕ афтӕ фӕдзурынц, хистӕртӕ дзурынц, нӕй сылгоймӕгтӕн цӕуын. Ӕмӕ ныр цӕуынц сылгоймӕгтӕ ӕмӕ куыд сын ӕмбӕлы, уӕд цӕуын, кӕд уже сын бар радтой ӕмӕ цӕуынц, уӕд куыд хъуамӕ ацӕуой уыдон? Раззагӕй дын дзуапп нӕ ратдзӕн ахӕм вопросыл. Даргъ сты мыййагӕй сӕрбӕттӕнты? Даргъ сты сӕрбӕттӕны быннос къабайы. Сылгоймӕгтӕ дзуарбынмӕ хъуамӕ ма цӕуой мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ ӕрцӕуыннӕ? Цӕуыннӕ хъуамӕ цӕуой? Уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ӕгъдау ис ирон адӕммӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ кувгӕ дӕр нӕлгоймӕгтӕ кӕнынц, ахӕм рӕттӕм дӕр нӕлгоймӕгтӕ цӕуынц. Чи зоны, ӕз раст нӕ дӕн, кӕд мыл уже 80 азы цӕудзӕнис тагъд, фӕлӕ уыцы гъдӕуттӕ мӕ хӕдзарӕй рахастон. Честно, мне очень трудно ответить на вопрос, потому что у меня недостаточно знаний вообще. Но я бы не хотел, что если моя женщина куда-то хочет идти, чтобы ее не впустили. Поэтому, если женщина хочет, пусть впустят ее. Ну, мне так кажется. Нӕй, раздӕр нӕ цыдысты. Ӕмӕ цӕмӕн афтӕ? Нӕ зонын, лӕгты дзуар у ма уымӕн. Ӕмӕ уӕддӕр цӕуынц афтӕ, мӕнӕ ныр афон афтӕ цӕуынц. Ныртӕккӕ та чи нӕ цӕуы, хынджылӕггаг сси, хынджылӕггаг, мӕ хур. Ирон адӕм нал ӕмбарынц, сӕ дин цы у, сӕ кад цы у. Фылдӕр хатт мӕнӕ фынджы уӕлхъус куы рбадынц хистӕртӕ, уӕд цӕуыл скувой, уый дӕр нӕ фембарынц. Ӕркӕс, иу бон нӕ адӕймаг цал хатты бацӕудзӕн йӕ бӕрӕгбон куы уӕддӕр дзуары бынмӕ цӕуыс, дӕхи цӕттӕ кӕныс. Ау, афтӕ диссаг у, мӕ нӕлгоймагӕй, сылгоймагӕй цы дарӕс ӕмбӕлы, уый скӕнын зын у иу бон. Иу бон. Иу бон. Кӕд дӕхи уырноныл нымайыс, кӕд уыцы зӕдыл ӕууӕндыс, уӕд цас диссаг у, иу бон ма фӕзивӕг кӕ, мӕ йе гъдау куыд дома, афтӕ ме бынмӕ ӕрбацу. Дӕ кӕрдзынты дӕр урс хӕцъилы батух, сыгъдӕг тӕбӕгъы сӕ сывӕр, дӕ дурыны бӕгӕны дӕр сыгъдӕг дурыны рахӕсс, дӕ мысайнаг дӕр, ӕвӕццӕгӕн, исты... Кӕрдзынты бын уыди мысайнаг, сыгъдӕг бӕмбӕджы. Сыгъдӕг Уый тынг диссаг ӕртӕккӕ саразы. Ӕртӕккӕ йӕ дзыппӕй сисӕусы чъизийӕ ме рыппары, мӕнӕ, дам, мӕ номӕй дӕр мысайнаг. Мӕ зонд ис кӕнын. Иуӕй хатт нӕ риутӕ фӕхойӕм, ома мӕн афтӕ кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ хуымӕтӕг цыдӕр хъуыддӕгтӕ рӕсугъддзинад чи дӕтты ӕмӕ нӕ иу чи кӕны, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбон рӕсугъд чи кӕны, уыдон тыххӕй та нӕ нӕ фӕнды ахъуыды кӕнын. Раст зӕгъыс, раст. Ирӕй зонын, раздӕр, дам, нӕ цыдысты, фӕлӕ хӕсты рӕстӕджы нӕлгоймаг, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц арӕх нӕ уыди, ӕмӕ, дам, сылгоймӕгтӕ цыдысты Хетӕджы бынмӕ сӕ кувинӕгтимӕ. Ер абон цы нын ахсджиагдӕр у? Ер мах стӕм эксперттӕ не стӕм, стӕй нӕ зӕгъдзыстӕм, мах ныхасмӕ ӕппӕт ирон нӕ байхъусдзӕни, фӕлӕ нӕм ис нӕхи фӕнд, ома куыд хуыздӕрӕй бакӕнӕн ис абон. Мӕнӕн ис цоты цот, уыдон сты чызджытӕ. Лӕппу дӕр дзы мӕ чызг дӕр и. Ерысы ӕз куыдӕй бацамонон, хай ахӕм диссаджы дзуар у, мӕнӕн дӕр ӕй мӕ фыд ма кодта уырдӕм. Мӕ мӕ фарсмӕ дӕр ма уыди мӕ хо. Мӕ иу гыццылӕй дзуармӕ базыдтам, ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ йӕ зонӕм, уый дзуар у, ӕмӕ йыл ӕууӕндӕм. Ӕз ацы гыццылты куыдӕй сын бацамонон се хсӕн, кӕд сылгоймаг чызг ис, уӕд? Ма йӕ уадзон уырдӕм дзуары бынмӕ. Сылгоймаг ну бацыд, ерыс хаста йе ртӕ кӕдзын, йӕ хӕдзары нӕлгоймаг нӕй. Цы йын дӕ зӕрди, кӕуыл сӕ хъуамӕ бафӕдзӕхса? Искӕмӕ де ртӕ кӕрдзыны ратдзынӕ дӕхи къухкондӕй мӕн зӕгъдзынӕ ацу ма сӕ. Ысхӕссӕн дын сӕ, о. Дарддӕр сын кӕрон нӕ хъӕуы, фӕлӕ дзы уӕддӕр хъуамӕ дзуары лӕгтӕ уой мӕ сӕ бахӕссой, мӕн сӕ скувой, мӕн сӕ рахӕссон, мӕн зӕгъой. Бузныг, Дӕ лӕггад бирӕ уӕд. Людвиг, мӕ фарста, кӕс-ма, ер сылгоймаг уырдӕм нӕ уадзӕм. Хӕдзар ис нӕлгоймаг ӕмӕ ма лӕппу. Кӕрдзынтӕ нӕлгоймаг райста, тӕбӕгъыл хӕцы ӕмӕ дзуары бынмӕ фӕцӕуы. Уый куыд раст у? Худӕг. Худӕг у, худӕг. Модӕ куыд кӕнӕм, уырдӕм кӕрдзынтӕ чи хӕссы? Кӕимӕ сӕрвитӕм кӕрдзынтӕ? Дӕ сыхагыл кӕм не ууӕндыс, уӕд дӕ цард цы у йе хсӕн? Сӕ сыхӕгтӕ ныууадзын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ рӕстӕг дӕр аивта, цыдӕр ивындзинӕдтӕ дӕр Хӕдзары дӕр сӕ нал кӕнӕм уыцы кӕрдзынтӕ бирӕт. Мӕ уыдис раздӕр мӕнӕ чингуыты дӕр фыст иуылдӕр Рекомӕй кадджындӕр ӕмӕ ӕгъдауджындӕр никуы уыди Ирыстоны. Это святыне всех святых на свете афтӕ хуыдтой уырыссаг чесы уыдонмӕ. Мӕ уырдӕм уыди фидарӕй зондахаст. Майрӕмы Жуалджис йӕ басойӕн сылгоймӕгты. Мӕхион клубы басой кӕнӕн дӕр уырдыгӕй фӕлӕ сылгоймӕгтӕ нӕ цыдысты Рекомӕн йӕхимӕ. Фӕлӕ йын рӕстӕг аивта. Мӕнмӕ гӕсгӕ иуылдӕр сылгоймагӕн абон йед куы загъта, закъонӕдтӕ зынис рауайджын, уымӕн сылгоймаг хъуамӕ цӕуа дзуары бынмӕ. Ӕрмӕст хъуыддаг уый мидӕг и, дӕхи куыд ӕмбӕл, афтӕмӕй равдис. Фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, дарӕсгонд ӕрмӕст сылгоймӕгтӕ нӕ, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр уыцы дарӕсгондмӕ ӕркӕсынц. Дарӕсмӕ тынг ӕркӕсынц. Уымӕн ӕмӕ мах сылгоймӕгтыл систӕм, фӕлӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр тапочкӕты, цыдӕр цыбыр майкӕты, шортыты, уый, уый бамбарын хъӕуы. Спортивный хӕлӕфтӕ. Спортивный хӕлӕфтӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый нӕлгоймӕгтӕм дӕр хауы. Ӕмӕ афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, уымӕ, дам, бирӕ туристтӕ рцӕуы уыцы бон. Мӕ уыцы туристтӕй цӕмӕй зоны, куыд дарын хъӕуы, куы нӕ бамбарын кӕнай, уӕд. Дзурын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ ӕртӕккӕ интернеты цы ис, ууыл фылдӕр ӕууӕндынц. Ӕз та афтӕ фӕзӕгъын, интернет хорз у, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахуыргонд адӕм, дзырддзӕугӕ адӕм, уыцы бӕрӕгбонтӕ чи зоны, уыцы ӕгъдӕуттӕ чи зоны, уыдонимӕ ныхас кӕнын хъӕуы. баззад, рох кӕнын нӕ хъӕуы. Уый не ппӕты дӕр хъӕуы. Хетӕджы дзуарыл се ппӕт дӕр ӕууӕндынц, Хетӕгмӕ кувӕм, йӕ бынты рацӕуай, уӕддӕр адӕймаг сысты, кӕнӕ мысайнаг нывӕры. Ӕмӕ кӕд мах адӕмы хъӕуы абон ирон адӕмы, уӕд куыд рӕсугъддӕр, афтӕмӕй хъӕуы ма кӕнӕм? Афтӕ саразын хъӕуы. Ӕз ӕй хъуыды кӕнӕм, мӕнӕ ӕртӕ фестӕтиуыл дӕр мӕнӕ Уациллайы бӕрӕгбонты уыдысты ӕмӕ йын ам корреспонденттӕ уыди, уӕрӕсейӕгтӕ, журналисттӕ ӕмӕ ахӕм диссаджы фыссӕг кӕныс, не гъдау, нӕ хъуыддаг, нӕ къӕсӕхсӕрдӕм фестӕн, нӕ къӕна адӕм дӕу зывӕдӕм джиурасӕг лӕг никуы федтам. Ӕвдӕлер дис кодтой иуылдӕр. Мӕ совет ӕз мӕхӕдӕг дӕр арӕх мӕм вӕййы уазджытӕ. Мӕ сӕр кӕдӕм акӕндзынӕ, хуыздӕр сис уый сын ӕвдисыс. Мӕ иу цалдӕр адӕймаджы акодтон Хетӕджы бынмӕ. Бӕрӕгбон нӕ уыди. Нуазын сын нӕ бакодтон, фӕлӕ сын бамбарын кодтон, ахӕм ахӕм зӕд нӕм ис, мемӕ афтӕ ирон адӕм кувынц, уынынц. Уый дӕр кӕмдӕр нӕхи нӕхи хорздзинады кой кӕнӕм, нӕхи хорздзинады кой кӕнӕм. Людвиг, ды уӕддӕр хуыздӕр зоныс, ахӕм кувӕндон ма искуы ис Уӕрӕсейы мидӕг, Хетӕджы къох хуызы? Нӕ. Ай мидӕг йӕ диссаг хъуыддаг иуылдӕр. Йӕ история дӕр тынг рӕсугъд у. Йӕ бынат дӕр бынтон диссаджы бынат у иуылдӕр. Дын куы зӕгъын, уыцы периодической печаты сӕ чингуытӕ рауагътон, уым бирӕ ис нӕ хъӕлӕстӕ бӕрӕгбонты тыххӕй. Ӕмӕ-иу нӕм чидӕриддӕр цыди, афтӕ-иу балӕггад кодтой, афтӕ арӕзтой кӕлӕндӕр ӕмӕ-иу ӕвдон кодта ӕмӕ скодта иуылдӕр. Адӕмы хорзы кой-иу анхъӕрзта газетты, меты, журналты адӕмы кад кодтой. Алкӕуыл дӕр бӕрӕгбон дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Махӕн дӕр нӕ ныхас уый тыххӕй у. Кӕд исчи ӕрбайхъусид мӕ нӕ хорз ныхӕстӕм байхъусид мӕ дзы исты хатдзӕгтӕ скӕнид, уымӕн ӕмӕ мах не ппӕт дӕр архайӕм, цӕмӕй нӕ бӕрӕгбонтӕ рӕсугъд ӕмӕ нывыл цӕуой. Ӕндӕр ницӕй тыххӕй сты. Уыдон та уый тыххӕй, ӕмӕ цы кӕстӕртӕ цӕуынц, уыдон дӕр цӕмӕй исты фӕлтӕрдзинад райсой. Уымӕн ӕмӕ сӕ абон мах уыдонӕн куы нӕ бацамонӕм, уӕд дарддӕр иннӕ фӕлтӕрмӕ уыдон цы ахӕсдзысты. Хъыгагӕн, абон фылдӕр стӕм интернеты, уымӕ гӕсгӕ хорз чингуытӕ кӕсгӕ дӕр бирӕтӕ нал кӕнынц, фӕлӕ уӕддӕр ӕвдисын хъӕуы, ӕмӕ нӕ абоны фембӕлд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй уыди. Мах амонджын адӕм стӕм. Айхуызӕн фыдӕлтӕ нын кӕй уыди, айхуызӕн хъӕздыг историйӕ нын чи ныууагъта, айхуызӕн хорз ӕгъдӕуттӕ нын чи ныууагъта, йе нӕ зарӕг фӕймӕнӕн нӕ сыхӕгтӕм дӕр, алкӕмӕн дӕр, фӕлӕ махмӕ сын куыд мидӕг апджын сты бирӕ хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ, афтӕ кӕнын дӕр стӕм хатархъӕд нӕ фенын байдау не нӕ фыдӕлтӕ фал ма фесафӕм. Ӕмӕ сӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд рӕсугъдӕй дардта, афтӕ сахатча кӕнын хъӕуы, нӕ фӕстӕ цы фӕлтӕртӕ фӕзынди уыдонмӕ. Цӕмӕй адӕмӕн йӕ цард, йӕ хъуыддаг, йӕ сомбон ноджы рӕсугъддӕр уа. Руслан, ныр хъӕуты чи цӕры, уыдонӕн ма ӕнцондӕр у, нӕ? Кӕм дӕсхагимӕ кусарт скодтай, стӕй дуармӕ пец ис, дурын пец, суг бандзӕрстай, де ртӕ дзы хономы скодтай, фӕлӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ горӕты чи цӕры, уӕладзыгы, дынджыр уӕладзыгты, уыдон куыд, куыд, куыд гӕнӕн сын ис, уыдонӕн цы хъомы хӕссой семӕ уырдӕм дзуары бынмӕ? Йӕ дзуары бынмӕ Валерикмӕ Людвиг куы цӕттӕ кодтой, уӕд-иу Кусӕрттагыл дӕр къӕбӕл бакодтой, нывонд у, зӕгъгӕ. Йӕ хор хордоны дӕр хицӕнӕй уыди. Фӕлӕ йе руавӕртӕм гӕсгӕ хъуамӕ мацы домӕм. Ӕз мӕнӕ дзидза куы фелхӕнын дзидза, уӕддӕр сыгъдӕг ран кӕмӕй кӕнынц, уым райс. Ӕрсекситы кӕм цыппӕрӕм уӕладзыгы цӕрын ме кӕм, фӕлӕ хойраг фылдӕр скӕнӕм хӕдзар. Сыгъдӕг уӕлӕ ссад ӕрхӕссы, скӕнӕм цыхт, фӕзонӕм ӕй. Мӕртӕккӕйы рӕстӕджы уыдӕттӕ домӕн нӕй. Мӕн афтӕ зӕгъӕм, уӕртӕ ды закъаз скодтай ме ардӕм цӕмӕ хӕссӕм, уый дӕр нӕ бон нӕу. Фылдӕр нын еу цӕуы. Ерӕй куыд атӕрдзынӕ, йӕ кӕрдзынтӕ йын тӕргӕ кӕндзынӕ. Ме цӕмӕй базондзӕн, ӕлхӕнгӕ сӕ бакодта, виза хӕдзары сфыхтой. Бирӕ хъӕутӕ. Бӕрӕг у алкӕ алчидӕр ӕй зоны, кӕцӕй сты мӕ цы уый. Фӕлӕ мӕнӕ Людвиг куыд загъта, мӕнӕ нӕ дарӕс, мӕнӕ бацыд. Стӕй зӕрдӕйы Йӕ адӕмы зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуа. Зӕрдӕйы уаг. Ӕндӕр ӕппын кӕрдзын куы нӕ бахӕссай, мӕ сыгъдӕг мысайнаг сыгъдӕг зӕрдӕ куы сывӕрат, уӕд ӕй дӕр Хуыцауы райӕд у. Пьестӕ дӕр нал и ахӕмтӕ, мӕнӕ цӕмӕй сфысой. Цы кӕна горӕты уӕладзыг хӕдзары чи цӕра, цы дын акӕна, русӕртӕ кӕрдзын, фӕндгӕ та йын акӕна, ӕлхӕнгӕ бакӕна. Хъыгагӕн, хъӕутӕй дӕр ардӕм цӕуынц, балхӕнынц. Балхӕнынц. Уӕливыхтӕ. Уӕливыхтӕ, о. Ӕмӕ Районгӕрсӕдины хъуыддаг. Ӕмӕ сын афтӕ зӕгъӕм, дзуары бынмӕ ма рцӕуы, уый дӕр раст нӕу, ӕцӕг нӕ бӕрӕгбонмӕ ма Нӕ рцӕуы. бон сын нӕу, стӕй уымӕн нӕй гӕнӕн. О, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, сӕры хъуыдымӕ зӕрдӕйы уаг, стӕй дӕ конд хъуамӕ уой дзуары бонӕн. Уыдон сты ахсджиагдӕр, сӕйрагдӕртӕ. Кӕд ранымадтай уыдон. Уымӕн ӕмӕ дзуармӕ цӕуын сӕйрагдӕр у уды сыгъдӕгдзинады афтӕ ӕмбарын. Алы дины мидӕг дӕр баззади сыгъдӕг удӕй кувын. Сыгъдӕг удӕй кувын. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ дзуӕрттӕ дӕр мах нӕ фыдӕлтӕ уый тыххӕй сарӕзтой, цӕмӕй сӕм цӕуӕм сыгъдӕг удӕй ӕмӕ хорз хъуыдытимӕ. Афтӕ. Раст зӕгъыс. Абон махӕн ис ацы кувӕндон Хуыцауӕй лӕвӕрд у, махӕн стыр кады хъуыддаг у, Хетӕджы Уастырджынӕн кӕй ис, уый. Ӕмӕ Алкӕй хӕстӕр нӕу, цас нӕ бон уыйас ын кад кӕнӕм. Налы фынгмӕ дӕр ма байхъусут иуылдӕр. Уастырджы номӕй райдайы, ӕмӕ Уастырджы номӕй фӕвӕййы. Налы ныхас дӕр уыдон у хӕсты уӕм кӕнӕ дӕр иуылдӕр. Мӕ цыдӕриддӕр Уастырджы номимӕ басти, уый хъуамӕ уа сыгъдӕгӕй. Сыгъдӕгӕй ме аразӕм, мӕнӕ Уастырджы иу дӕр нӕ кӕны. Ацы ногдзинӕдтӕ чи цы уыдонмӕ та критикон цӕстӕй кӕсын хъӕуы. Рдӕбон мӕ Руслан дӕр загъта, хӕусы бӕлӕстыл байзаг кӕн, цуца лентатӕ кӕнӕн дӕр, терсен бафӕрсынц фӕмӕн дӕр зӕгъгӕ цы дам нысан кӕны, мӕ ницы ӕмбарын. Чидӕр кӕмдӕр федта, ме сарӕзта иуӕй, иннӕ дӕр ӕм бафтыдта кӕлӕндаримӕ. Нывонды къӕбӕл аразын нал зонынц ӕмӕ дзы лентӕтӕ ауындзынц. Ӕмӕ Дӕр ницы нысан. махӕн нӕ хӕс у, цӕмӕй Уастырджимӕ цыдӕриддӕр кувӕндӕттӕ исы, уӕлдайдӕр та Хетӕджы Уастырджи, уымӕн табу йӕхицӕн. Йӕ бонтӕм рӕсугъдӕй саразӕм мӕ ныххуысгӕнӕг суалгӕ фӕстӕмӕ дӕр хӕусы фармӕн хӕус гъдау радтӕт уӕллаг Хуыцау. Дзуарбадӕн у. Ӕмӕ легендӕтӕ бирӕ сты, фӕлӕ махӕн абон уый цы ахады, ууыл хъуыды кӕны. Уымӕн ӕмӕ мах абоны хсӕнад, абоны царды мидӕг мах фӕнды, цӕмӕй нӕ цард рӕсугъддӕр, цӕмӕй истӕуыл ӕууӕндӕм, цӕмӕй нын ӕххуыс кӕна нӕ абон алы боны фӕткӕн. Ай мӕнӕ дзуарбадӕн схуыдтай, сӕгӕ дзуарбадӕн у. Дзуарбадӕн. Ент бавӕццила, цӕмӕн афтӕ кадджын у Ирыстоны. Ӕви дӕр бас дзуар чи уыди ӕмӕ хӕусы комы едыл гуыппыл сбадти ӕмӕ уырдыгӕн Тыбагоммӕ уырдыгӕй баззади Тбавацилайы уырдыгӕй. Ауыл бирӕ фысти литературӕ мидӕг Тбавацилаевы. Русланы хуызӕн куырыхон лӕгтӕ ма нӕм фылдӕр куы уаид, ӕви не взӕрдзинад абон. Ӕмӕ ирондзинад чи мбары, мӕнӕ Русланы хуызӕн ахӕмтӕ нӕм скадавар сты, тыхджын стурстӕн. Стӕм хатт афтӕ вӕййы мӕ дзӕбӕх цины фынг у, кӕмӕн ӕй бахӕс кӕнӕм ӕмӕ куыд ӕмбӕлы иронау, куыд ӕмбӕлы ӕгъдау ауадза, куыд ӕмбӕлы фынгыл, уый дӕр агурын байдыдта хъӕздзастӕры, кӕмӕ ӕвзӕр хъуыддаг у. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Русланы хуызӕн зонгӕ лӕгтӕ гыццыл фылдӕр сӕ пайда кӕнын хъӕуы. Сӕгӕй амондджын адӕм сты, махӕн фыдӕлтӕн кӕй уыди. Цас цыдӕр хорздзинӕдтӕ ныууагътой, нӕ? Тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ. Ӕмӕ мах куы фесафӕм, уӕд иу зӕри стыр тӕригъӕды хъуыддаг. Емӕ Хуыцаумӕ бахизӕд, цӕмӕй не гъдӕуттӕ, не взаг фесафа. Алы хорздзинады тыххӕй дӕр дзурын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ бирӕтӕ нӕ зонынц цыдӕр хабӕрттӕ. Ӕмӕ сӕ куы нӕ дзурӕм, куы нӕ сӕ амонӕм кӕрӕдзийӕн, мах мӕнӕ абон нӕ равдыстӕй дӕр зонд никӕмӕн амонӕм, махӕй ӕрмӕстдӕр дзурӕм, куыд хуыздӕр уаид мӕ куыд аивдӕр уаид, зӕгъӕм, нӕ бӕрӕгбон афтӕ саразын. Нӕм кӕд исчи байхъуса, сӕ цӕрӕнбон бирӕ, кӕд нӕ байхъусой, уӕддӕр сын цы бакӕнӕм? Афтӕ зӕгъын, алкӕуыл дӕр сӕрӕгас ӕрцӕуӕт Ирыстоны бӕрӕгбонтӕ. Тынгдӕр тох кӕнӕм дарӕн нӕ хӕстон хъӕбултыл. Мӕ ацы аз ахӕм аз Хуыцау балӕвар кӕнӕт Ирыстонӕн. Мӕ Хетӕджы бон кувгӕйӕ хӕрзӕггурӕггагау цы сыхъуыса Ирыстонмӕ мӕнӕ нӕ хӕст фӕци, мӕ нӕ Ирыстоны хъӕбултӕ фӕцӕуынц ардӕм, нӕ Иры фӕсивӕд. Ацаходынмӕ, кувынмӕ. Ахӕм хъару нын нӕ хӕстон хъӕбултӕн цы балӕвар кӕной мӕ Ирыстонмӕ дзӕбӕхӕй куы сымбӕлой, ахӕм арфӕ Хуыцау цӕст бауарзӕд. Цӕгат Ирӕй Хуссар Ирмӕ нын бирӕ ӕфсымӕртӕ и. Ресо Уастырджийӕ, Джер Уастырджи, Мӕздӕриддӕр зӕдтӕ йӕ дон дӕр арӕнтӕ лӕууынц нӕ Хуссар Иры фсымӕртӕ, мӕ хотӕ. Мӕ донӕй дӕр хорз хабар цы хъуыса, мӕнӕн куывды куыд ӕрцӕуой, фарон нӕм куыд ӕрцыдысты, алы аз дӕр нӕм афтӕ ӕмбӕлӕг куыд уой, ахӕм арфӕ сын Быдыры Хетӕджы Уастырджи балӕвар кӕнӕд. Фыццаг хатт ӕрбацыдтӕн ардӕм Валерикмӕ Людвиг. Мӕ ацы бынӕттӕ дӕр амондджын бынӕттӕ уӕд, куывддон бынӕттӕ уӕд. Дзуарау ын сӕ куыд мысой. Йӕ ардыгӕй цыдӕриддӕр ныхасмӕ йӕ Ирыстонӕн дӕнцӕгӕн цы баззайа, афтӕ куыд зӕгъой, йӕ ма бон ракуывтой, йӕ цыртӕ лӕджы. Мӕ Ирыстоныл сӕ куывд ӕрцыди, ма алкӕй бынӕтты дӕр кӕстӕр фылдӕр куыд а Хуыцауы цӕстӕй бӕрц бауарзӕд. Афтӕмӕй хохӕй быдырмӕ, быдырӕй хохмӕ цыдӕриддӕр зӕдтӕй йӕ зӕдты хорзӕх уӕд, кӕд афтид къухӕй кувӕм, уӕддӕр зӕрде кувӕм мӕнӕ дзыхы ныхасы фарн уӕд. Ау ӕппӕт цӕрӕнбон дӕр Хуыцауы Бузныг, арфиаг у. Руслан афтӕ дзӕбӕх загъта, ӕппӕт иуылдӕр ма мӕ фӕстӕ исты зӕгъон уый бон нӕу. Фӕлӕ мӕм уӕддӕр иу ныхас зӕгъдзынӕн афтӕ. Бирӕ фӕзылдтӕн ацы дунейыл, кӕмдӕр антысти мын. Мӕ ерынӕй уӕззаудӕр, ерынӕй критикондӕр никуы уыдыстӕм. Ерын куыд ӕвзӕр уавӕри бӕстӕ, мӕнӕ Ирыстон дӕр афтӕ никуы уыдыстӕм сӕрӕнбонты, фӕзардта русалсты. Мӕ уӕлахсау кӕмдӕриддӕр дӕ хетӕг уастырджы кувӕм дӕм иуылдӕр. Ацы стыр фыдбылызӕн сфервӕзын кӕнӕм. Мӕ Русланы загъдау, 10 боны фӕстӕ дӕр сӕрсауасӕ хъуыддагмӕ Хетӕджы коммӕ бынтон бынтон бӕрӕгбоны хуызӕн ссӕм уыцы хуыцау зӕгъӕд иуылдӕр. Иннӕ цухдзинӕдтыл хъӕстыстӕм иуылдӕр, мӕст нӕ хӕцы фыдбылызӕй тагъддӕр сфервӕзӕм хӕусабон нын уӕллаг Хетӕджы Уастырджы зӕгъӕд. Бузныг, бузныг. Уӕ ныхӕстӕ ӕрцӕуӕд. Бӕрӕгбӕттӕн дзӕбӕхӕй цӕуӕд, йӕ бон цыдӕриддӕр загътам, уыдон хорздзинадӕй ӕрмӕст нӕхиуыл нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Ирыстоны цӕрджытыл, ӕппӕт дунейыл дӕр цӕуӕд арфӕтӕ. Бузныг уын. Бирӕ мӕ буцӕй фӕцыд. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд. Махӕн та нӕ бон равдыст фӕци. Стыр бузныг не ппӕтӕн дӕр. Бӕрӕгбӕттӕл дзӕбӕхӕй цӕуӕд. Дуне фарн афтӕ зӕгъӕт ӕмӕ Ирыстон бонӕй-бон рӕсугъддӕр куыд кӕна, нӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр нывыл куыд кӕнӕм, мӕнӕм цы фӕндтӕй, уыдон ӕнӕфыдбылызӕй царды мидӕг куыд сыхӕстой, ахӕм арфӕ не ппӕт дӕр уӕд.